Decile que ponga mi link, mamá, porque la transmisión de acá de asturiano se cortó. Lo estoy transmitiendo yo así más o menos como puedo desde acá. Ahí está por entrar Joaquín. Estoy acá, gente, porque se cortó la del club. Ah. ¡Eh, dale, árbitro! micrófono o si se escucha ruido también. No, no tengo. No, yo tengo un trípode de mierda. Va, tengo uno mejor que da foto cuando yo hacía fotografía. Años así, ya, pero para traerlo acá, vengo con el chiquitito, finito. No, está bueno. Lo compramos relativamente barato. A ver. Ahí. Rápido, flaco, rápido. Dale. Rápido. Rápido, Juaco. Anda. Pájaro. Pájaro.